Ampunin Salim ya Allah. Kalau ayah mati, izinin ayah masuk surga ya Allah. Amin, amin. Jarin deh paling belakang juga. Lim, Lim, ajak-ajak gue ya. Ah, hilang ikut-ikut aja lu. Ah. Ya Allah, kalau bisa kalau ayah masuk surga, pisahin sama Samin ya Allah. Ke surga milih-milih. Ajak-ajak. Anginnya udah pergi dong, angin. Anginnya udah naik lagi. Naik angkot kali ya? Ya, maksudnya naik ke atas. Alhamdulillahirobbilalamin. Peracet aja sih, ah. Iya. Diam. Bentar lagi Pak Sabar mau ngasih tahu sama kita. Iya. Gila. Tahu, tahu. Iya, begitu. Iya udah. Dengerin aja mendingan, yuk. Nah, kayaknya mau dibeli. Dipasin nih duit nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sengaja nih, saudara-saudara, gue kumpulin semua di sini, ya. Berita apa, Pak Sabar? Hah? Bahaya kali ya. Menurut koran Sintong, hari ini jam 3 sore akan ada angin puting beliung. Gue minta semua warga harus siap dan waspada untuk menghadapi angin puting beliung ini, ya. Pak Sabar, Pak Sabar. Puting beliung itu yang bisa ngangkat rumah ya? Lah, ih, masa nembangin korek api yang enggak aja. Sudah, demikian pengumuman dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak, ngapain nih? Sabar. Lu bikin pagar ginian, hah? Oh, pagar ini. Ini untuk mengantisipasi serangan angin puting beliung. Lu pikir angin tuh takut sama pagar ginian? Hah? Pak Sabar. Yang namanya angin puting beliung pasti mikir 13 kali nyerang rumah saya. Anak bini saya jadi selamat. Belanda aja takut sama bambu runcing, ya kan? Gitu. Ya udah deh, lo terusin aja deh ya. Ya udah, kalau gitu gue mau lihat warga yang lain, ya. Oh, iya, Pak Yuk, Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awas, sampai gua ketemu tuh anak. Gua habisin tuh. Oh dia no. Mau kemana lo? Tong, lu denger ya? Gara-gara koran lu, gue hampir digebukin sama warga. Iya bener. Gara-gara koran. Tong. Iya, gara-gara koran lu. Waktu gue baca, katanya bakalan jadi banjir bandang di sini. Tapi mana sampai sekarang nggak banjir-banjir juga. Justru itu, Matt. Entong pengen peringatin lo semua. Kata koran Entong, nanti sore bakalan ada angin puting beliung. Jadi kita itu harus hati-hati. Coba gue lihat. Ya, korban kita sih korbannya. Beginian lu percaya? Ya udah deh kalau gitu Entong pergi dulu. Entong pingin peringatin orang lain. Udah yuk, assalamualaikum. Pergi lo. Tapi bos, beneran terjadi. Kalau ini beneran gimana, Bos? Ya udah, ngapain lu percayain? Gak ada kan? Ayo keluar dah. Paten, mantep. Badai apa juga kagak pernah roboh nih. Di dalam rumah sih, kenapa kagak di luar? Mengkayaknya emak lagi jajal. Muka lu saumpama ada puting beliung, kita kena apa kagak? Ye, emak percuma aja. Nanti kalau ada angin puting beliung, rumah kita kan roboh. Ya ini juga hancur. Kamu jangan bawel deh. Gimana? Emak mau coba dulu apa kagak, ya? Sip. Kagak bakal rubuh. Aduh, emak, bukan puting beliung tadi talinya copot. Alhamdulillah, mak kirain puting beliung. Bebek. Tong bingung. Kenapa sih berita koran Tong ini selalu beda sama koran yang dijual sama Maeda? Iya, aneh juga ya kalau pikir-pikir ya. Cuma ada baiknya juga, Tong. Gara-gara koran lo ya, nih. Orang yang tadinya mau kena musibah jadi nggak jadi selamat. Nah, itu. Hei, ente ngapain di atas? Ayo lagi bikin tempat ngumpet, takut ada angin puting beliung. Ente denger nih ya, angin puting beliung itu angin yang muter-muter. Dan dia paling demen tuh sama pepohonan. Dicabut tuh pohonan. Oh, jadi angin temennya pohon maksudnya Pak Ustadz? Alah, temennya pohon. Lu mau tuh pohon nimpe rumah lo? Iya Bang, jadi entong saranin abang nyumpetnya di tempat lain aja. Enak aja lu. Pokoknya biar bagaimana, gue tetap di sini. Ngajarin gue lagi lu. Yang penting aneh udah ngasih tahu ya. Terserah lu kalau ada apa-apa lu. Jangan tanggung jawab ya, Tong ya. Ya, gue mah kuat, tenang aja. Aku tenang. Si bos ini gimana sih? Katanya kita kagak usah percaya sama berita di korannya si Entong. Demak. Bukan gitu maksud gue. Gue itu cuman ngikutin instruksinya Pak Sabar. Supaya kita tuh kudu waspada gitu. Ah, si bos kagak percaya sama angin puting beliung. Kagak. Mana angin puting beliung? Woi, angin puting beliung datang lo. Woi, angin. Gawat. Bos, bos kayaknya beneran. Akhirnya jadi juga rumah gue. Lihat, keker begini. Pokoknya kagak bakal ada angin puting beliung. Kan Ustadz bilang angin temen deketnya pohonan. Alhamdulillah rumah gue udah jadi. Waduh, ada suara udah pada ngumpul tuh. Suara apa ya? Tong, kayaknya ada suara orang deh. Iya, kayak suara si Memet nih. Hah? Tuh, ada kepala si Memet. Oh iya, itu dia tuh. Tolong, sedikit saya, tolong. Tolong, sedikit saya. Kita tolong kita pas dulu nih. Ya Allah, tolong lindungin Tong ya Allah. Yaudah yuk kita tolongin anak kecil itu dulu. Ayo, jalan dulu. Ini semua gara-gara lu. Lagian kebiasaan masang butut. Kalau bisa tunggirnya sekalian. Lagian lu hari gini baru tobat. Telat tau kagak? Lu asal tau aja ya. Lu kalau kebiasaan masang togel, kalau mati lu mau kayak di TV-TV. Jenazah ngubur sendiri. Ada aja orang. Biar kata lu tobat juga, tobat lu kagak diterima. Pilot number. Izinin Salim ya Allah. Kalau ayah mati, izinin ayah masuk surga ya Allah. Amin, amin. Jarin deh paling belakang juga. Lim, ajak-ajak gue ya. Ah, hilang, ikut-ikut aja lu. Ya Allah, kalau bisa kalau ayah masuk surga, pisahin sama Samin ya Allah. Ke surga milih-milih. Ajak-ajak. Anginnya udah pergi dong, angin. Anginnya udah naik lagi. Naik angkot kali ya? Ya, maksudnya naik ke atas. Alhamdulillah. Apa sih? Ngikutin beliau. Ngikutin beliau. Aduh, gimana dong? Aduh, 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 ya Allah. Ibu, ayo. banget. Ini begini jadinya nih. Ya makanya Pak Sabar. Ngomong-ngomong kalau marah ke gua sih. Siapa yang marah sama ente gimana sih? Ini lagi ngomong sendiri. Sorry, gue emosi. Tapi ngomong-ngomong, Fatime kemana ya, Tat ya? Sempet-sempetnya nanyain Fatime. Kalau begini ayah emosi nih. Ih, kenapa sih Ustaz? Ayo. Ustaz.